When the train he was riding slowed down, Gognitti made his move. Wow, schau hi. Der is reif für den Zirkus. Und pennen genauso schön. Elegant. Ja gut, so wie der rumspringt, gell? Der sollt sich mal bei der Olympiade bewerben. Der Mervyn, moin, Domi. Oh Gott. War ein Kugelhagel. Selber schuld, die Idioten. Wow, schön, wie ich da die Kugeln verstreut hab. Kann wenigstens keiner mehr ausrutschen, seht das? Liegt eh Schnee. Haben wir denn da rum noch mehr Spielgefährten? Nicht, oder? Moment, nicht. Oh Gott, da ist er mitgesprungen schon. Das kann ich ja, pass auf. Seht das? Wer schießt denn? Was? Da drüben schon. Oba. Und da ist immer noch die Blutspur. Bin auf die Fersen. Hinten rennt er. Bleib stehen, du Hund. Wer ist denn das da? NYPD, you on the roof. Drop your weapon and Nein, gib nicht auf. I repeat, drop your weapon and lie face down. It's Payne! He's coming down the stairs! Shoot the bastard! Okay, boss, you got it. No problem. Oh, die schreit nach Ärger. Komm, geh dafür. Dann weiter. Was ist das hier? Warte mal. Was hat der Bob das? Wo ist er? Was für ein Treffer, siehst das? Oben mit dir. Ja gut, die Glatze ist tot. Den hab ich da umgeparkt, schön. Elegant. Auf der Flucht, seht das? Ah, so geht nicht. Wie immer halt. Ja, mal speichern, gell? Schaut nie. Ui, da schaut er den Treffer. Diese Sau, was ist das denn? Wo war denn der? Da hinten schon. Und der ist schwer auf Krawall aus. Sauber. Jetzt kommt er schon. Gott, kommen mehr nicht. Ich hau ab. Ich klink mich aus. Außer. Kein Zutritt. Und ich hab noch acht Kugeln. Das hat, oder? Ah, ja, da, schön mit Ingram. Muss ich mal nachladen, ha? War dein Fehler, Kumpel. Nona, so mal. Das war allerdings nicht so besonders, gell? Nochmal. Kimmi da durch, ja? Ich renn amal. Da darf ich hin. Nimm die Nacht. Jawohl, geht das. Zersiebt. Ja, gut. Auf jeden Fall hat er Eier in der Hose, gell? Er kämpft bis zum Schluss. Yo! Yo, was geht denn ab? Ach so. Warum? Dieser Hampelmann. Manni. Schaut denn aus mit Painkiller, ha? Sei mal so gütig. Granaten kriege. Und Ingram. Wie schaut das mit der Ding? Auf der Baustelle, okay? Da sitzen irgendwo welche. Ja, passen. Was? Ja, da oben schön. Oh, der Sauhund. Jetzt muss ich. Darf ich, gell? Hol mich runter. Ich steig nicht gern Treppen. Ich fahr lieber. Der da hinten, ja. Schau dir mal. So, mein Kumpel. Wartest auf bessere Zeiten, ha? Einer. Jetzt, wenn ich den rauslock, pass mal auf. Kommt der dann? Whack the sucker! Das war er nicht, gell? War anderer. Gott, hast du das Ding? Au, war meine Hüfte. Pass mal auf. Das geht mir schöner. Nochmal. War der erste. War der zweite. Das war dein Kumpel, du Idiot. Richtig, kennt er nicht. Wo darf ich? Grad noch, gell? In den See gesprungen. Wo schießt denn der? Es war nicht besonders schön, aber scheiß drauf. Heftig. Mal speichern. Ja, da. Es war allerdings, pass auf. Ich komm. Ja, gesessen, check das. Und hab ich grad unten auch noch. Was für ein Treffer. Gibt Pluspunkte. Captain Baseball Bat. Geil. Wer schreit? Seht ihr schön? Jetzt haben wir gleich das Problem. Das ist sauber. Chemie. Nochmal speichern. Keiner mehr, ha? Und dann haben wir wieder mal einen Koffer voll Geld, schön. Könnt ich mir tausende Painkiller kaufen. Und das ist mal Kirsche, die Droge. Oh, war die Droge. Warte mal. Da noch eine. Moni, seht das? Und ich muss jetzt. Moment. Die Schachteln kaputt hauen. Leid unter Aggressionen. Hau ich mal Schachteln zusammen. Weiter geht's. Gognitti, wo bist du? Der is immer noch auf der Flucht. Der hat aufgelaufen, ha? Da rein. Schalten aus. Wo war das? Ja, gibt's so? Das is Painkiller, nicht, oder? Max Payne has nowhere left to go. We are very close to capturing him. You'll get a full statement then. Right now, I've got better things to do, ma'am. That was Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD with no further comment at this time. Apart from his suspicious food habits, I figured Bravura to be one of the good guys. Fate had just dropped us on different sides in this. But when it came to capturing me, he was way out of his league. I had already ditched the cops a couple of rooftops back. For now. Ja gut, da war nochmal Muni. Oh, schön. Geil. Point at the door. Okay, this is it. Any moment now, Payne's gonna bust through that door with Was ist das für ein Krach, ha? It's either him. Da hab ich nicht getroffen. Warum nicht? Wo ist der hin? Schau das her. Lass die. Diese Sau, das Ding. Nochmal. Hey, Freundl. Und wo bleibt die Granaten, ha? Oh, schön. Dieser brutale Hund. Schau das her. Das hat zumindest alle getroffen, gell? Und keine Spur mehr, ha? Wo ist Gognitti? Oh Gott! Scheißdreck! Schaden gekommen. Wer war denn das? Warst du das, ha? Dieser Nachwuchs-Rambo, schön. Hat scheinbar schwere persönliche Probleme. Weil er auf die Mauer schießt. Warte mal noch. Mein Auftritt. Okay. Problem gelöst. Open, goddammit! Payne! I'll kill you, you lousy freaking cop! Du Rotzleffe, jetzt bist fällig, gell? Er kommt mit der Maus. Hobby. Kein Zutritt. Oh, noch einer, wo ist der? Da ist er. Der kriegt jetzt eine Kugel in den Kopf. Sag mal, ist der kalt, ha? Pass auf. Gibt ein bisschen Zunder. Jawohl, geht das. Eingekotzt. Hobby. So, wie viel sind das noch? Braucht einer was, ha? Pass auf. Bitteschön. Und? Ja, rennt bloß durch, schön. Juckt ihn gar nicht. Dann eben so. Genau. Triff ich nicht. Moment, ich komm schon. Ich komm. Geht das? noch einer. Was ist denn das da? Irgendwo ballert einer. Wer ballert? Ah, er da. Und da ist der Meister persönlich. Dieser Hampelmann. Ja, pass auf. Kurz und schmerzlos. Ja gut, war nix. Aber ich hab noch mehr. Wie wär's denn mit den Granaten, ha? Bitteschön. Oh. Aber er steht noch. Gleich nimmer. Ich würd sagen, durchsiebt, oder? Gognitti ran out of steam in a dead-end alley with steam boiling out of the sewer grates like all the fires of hell were burning high beneath us. It was shakedown time. Where's Lupino? Screw you! Bad start, Vinny. Police brutality! I rate pretty high on that. You can't just hurt me in cold blood. Uh-huh. Just keep telling yourself that. Listen good, Candyman. I'm not gonna be anybody's fall guy. I wanna know where your boss is hiding. There was no glory in this. I hadn't asked for this crap. Trouble had come to me in big, dark swarms. The good and the just were like gold dust in the city. I had no illusions. I was not one of them. I was no hero. Just me and the gun and the crook. My options had decreased to a singular course. I'll tell you, I'll tell you, just don't hurt me no more. Lupino's at Ragnarok, the nightclub. Book me, take me, haul me to the freaking jail, just don't hurt me. Your rights will be read at your funeral. Ragnarok was Lupino's private nightclub, a den of drugs built into an old theater. I knew what waited inside. V-head junkies ready to explode in random acts of senseless violence, and Lupino's goon squad, the worst stone-cold killers this side of hell. Ragnarok was as inviting as a headache, flickering and flashing to a machine gun beat. The belly of the nightclub was a gothic theme park that began with bondage games and led to the nasty stuff from there. As subtle with its dark message as a cop-killer bullet through the heart. Like father, like son. Just like Jack Lupino. Okay, bevor's zum Ragnarok geht, werd ich a kleine Pause legen. Und beim nächsten Mal werden wir dann den Nachtclub stürmen. Moment, ich tu noch speichern. Okay, und beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Bis dann und Servus.